Да любое дело, которое человек думает, хочет, знает, как это сделать, любое дело, оно приносит человеку удовольствие. И как он это узнаёт, что именно это надо, это не знаю. Иарбан қалақьзаалакгьы аамҭеи аҭоурыхи ишьақәдыргыло, егьырҭ излареиԥшым ахаҿра амоуп. Убас иҟоу қалақьуп Аҟәа, иара ахаҿра иазкуп Анзор Агәмаа ишәҟәы, автор 30 шықәса инарзынаԥшуа архивтә документқәеи акьыԥхьымҭақәеи еизигон уи азы. 2016 шықәса рзы иҭыҵыз Анзор Агәмаа ишәҟәы Аҟәа убриаҟара аԥхьаҩцәа ргәы иақәшәеит, аинтерес шьҭырхит, 2017, 2020 шықәса рзы даҽа ҩынтә-хынтә иҭыҵит уи ашәҟәы. Аха иахьа зӡыргара мҩаԥысуа ашәҟәы даҽа шәҟәқәоуп, ари харҭәаауп. Ари ашәҟәы аҿы 100 инареиҳаны Аҟәа ақалақь обиектқәа рҭоурых аагоуп, автор архитектуратә стильқәеи ақалақь архитектура ҟазҵозеи, зхы иазырхәозеи ртемақәа шьҭихит. Аҭыжьымҭа иану аинформациа архивтә хыҵхырҭақәеи афотосахьақәеи рыла ихарҭәаауп, иара Аҟәа аҭоурых аҭҵаара ҳаԥхьаҟа шьаҭас иаиур ауеит. Ари ботаникатә баҳча аремонт ианалага, зегь ҳаиҳа аџьабаа збаз Анзор Семион-иԥа иоуп. Аус ду шәҽазышәкт иҳәеит, аха иҳәеит, ахаҿсахьа рԥсахыр иҳәеит, иаламгар иаҳа еиӷьуп иҳәеит. Афотосахьа иманы дааит. Убри афотосахьа иавсыр имуит адәахьтәи ахаҿсахьа. Иара абри архив аматериал имаз излауҳәо ала, убас инагӡаны иҟаҵан. Анзор иџьоушьаратәы дыҟоуп, абас аамҭа кьаҿ иалагӡаны, абасҟатәи аматериал еизганы, ари даара ихьанҭоуп илшаз аус ду. Ари хәы змаӡам шәҟәуп. Ашәҟәы аҭыжьразы аус адылулеит Анзор Агәмаа иԥшәмаԥҳәыс, Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аԥсабара аҟәша аиҳабы Таисиа Аланиа. Признаться, что после старого Сухума я думала, что я уже ничего не осилю, у меня просто не хватит сил. Но всякий раз, открывая компьютер, я понимала, что столько материала лежит просто так, вот, ну, лежит и всё, я могу читать, и больше никто. Ну и как-то поделилась я с друзьями о том, что вот такая ситуация. И, ну, чего скрывать, Батал Бжания первый сказал: «Ты что? Как это так может лежать? Надо!» Он передал эту информацию Алхасу Юрьевичу. Я в первый момент даже не знала об этом. И уже Алхас Юрьевич и он вместе сказали о том, что держать это под замком просто преступление, надо делать. Анзор Агәмаа 100 инарзынаԥшуа акьыԥхьымҭақәа, амонографиақәа ԥшьба, 20 инареиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа дравторуп. Аҟәа захьӡу Анзор Агәмаа ишәҟәы аҭыҵра аҭҵаарадырраҿы, аԥсуа ҭҵаарадырраҿы даараӡа иҽырҵәара бзиаӡоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иара ихаҭа Анзор Агәмаа, ҳара нас ҳаиҩызцәан, акыр ҳаизааигәан. Абри Аҟәа, абри иҭиҵаауаз ақалақь, ианакәзаалакгьы ҩныҵҟала далан. Далан зысҳәо, ԥшаҳәа дықәсуан ҳәа акәӡам. Гәыла-ԥсыла, хшыҩла, идокументла дшалаз далан. Са исгәалашәоит, иаҳҳәап, Аҟәа иазҿлымҳаз еиуеиԥшым архитектуратә ргыларақәа, ажәытәтәи ахаҿсахьа иугозар, иара Ас ду аантәи ахҭысқәа, убри иазкны сиазҵаахьан сара акырынтәы, задрес раҳҭоз зегьы Анзор Агәмаа иакәын. Ашәҟәы Сухум 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи алагамҭеи ақалақь аҭоурыхи архитектуреи рзы аочерк. Аҭыжьра алыршахеит амобилтә еилахәыра Аҟәафон афинанстә цхыраарала. Таиа убри лгәы иҭан, ҳаҩыза Баҭал Бжьаниа дааины иансаиҳәа, уи мап ацәкра ҟалашьа амаӡамызт. Избанзар, даҽакы иҟалак, егьырҭ ҳарҟәаҵыргьы, ари аус ҟаҵатәын ҳәа сгәы иаанагеит. Уи адагьы ари сара изысуалыз ҳәа сгәы изаанаго Анзори ҳаибадыруеижьҭеи ҳаиҩызцәеижьҭеи 40 шықәса иреиҳауп. 82 шықәса рзын саргьы ашкол сҭан, раԥхьаӡатәи археологиатә експедициаҿы снанаган, абарҭ ауаажәлар Аԥсны азын убасҟак аџьабаа збаз, убысҟан ирацәаҩны срабадырт, уа Мушьни Хларцкиагьы усҟан дрылан, аҷкәынцәа уажәгьы зыԥсы ҭоу ыҟоуп, ирацәаҩны, иҳацәцазгьы рацәагәышьоуп археологцәа. Убырҭ рылоуп Анзори ҳареи ҳзеибадырыз. Анзор Агәмаа 2012 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит, аха иусумҭақәа ԥсра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.